Pemirsa, hujan deras disertai angin kencang membuat pohon setinggi 10 meter roboh dan menimpa satu unit mobil di kawasan Jalan Mustopa, Kota Bandung. Petugas sempat kesulitan mengevakuasi mobil karena batang pohon menyangkut di kabel listrik. Hujan deras disertai angin kencang yang melanda Kota Bandung membuat pohon tumbang di kawasan Jalan PHH Mustopa, Kota Bandung pada Sabtu siang. Pohon setinggi 10 meter tersebut menimpa satu unit kendaraan mobil yang tengah terparkir. Batang pohon yang menyangkut ke kabel listrik membuat petugas sempat kesulitan untuk mengevakuasi mobil. Butuh waktu 3 jam, petugas mengangkat batang pohon dan mengevakuasi mobil. Menurut pemilik mobil, saat kejadian dirinya berada di luar kendaraan. Saat angin kencang melanda, pohon tersebut tiba-tiba roboh dan menimpa mobil miliknya serta satu unit motor. Jam setengah satu siang, mungkin hujan angin besar, tiba-tiba pohonnya tumbang aja. Mobil kondisinya lagi terparkir gitu aja. Selain di kawasan tersebut, hujan deras juga membuat di kawasan Jalan Cikuter banjir dan pohon di sekitar jalan juga roboh. Dari Bandung, Jawa Barat, Ervan David, iNews melaporkan.